Entrenador di seleccion aleman Joachim Löw ta spera mas pronto cu ta posibel e por conta cu Philipp Lahm y Manuel Neuer kendenan pa motibo di lesion no ta train cu resto di e hungadornan. Prensa aleman a skirbi awe cu e seleccion ta mescos cu hospital. Löw su contesta ta cu aki tin hungadornan di bala, aki no tin hospital. Y bo tin rason, nan ta cla pa hunga bala. E play-off division di honor a continua cu dos partido, RC Estrella y Dakota Britannia. E tricolornan di Solito, cu no ta tin nada otro di busca cu ta un victoria, a hunga nan mihor partido di playoff semifinal. Promer tempo a domina completo. Gol di bay ariba cay na di 43 minuut, un bon cabesazo di Ronald Gomez. Pero, un minuut despues, Estrella ta empatá ora ku Anuar Kok ta haña un bala rechasá i ta kontrolá bon i tira for di alkanse di e kiper di RCA pa e partido empatá uno uno. I asina a bai deskansá. Den di dos tempu, RCA sigui hunga nan wega hopi agresivo i markando bon. I tabata for di un tiro libre pafó di área penal ku Eric Sanzo ta lòs un tremendo tiro ku ta dal parti paden di e tubo i resultá den nèt pa RCA bai ariba 2-1. Sinku minuut despues tabata Ronald Gomez ku ta den un pase di Fingal i ta koloká e bala bon for di alkanse di kiper Abdul i RCA ta bai ariba 3-1. RCA ta sigui ataká miéntras Estrella tabata konfrontá problema pa forma atake ya ku e markashon di RCA no tabata duna nan oportunidat pa arma nan wega. E di kuater gol di RCA ta kai ora ku Fingal ta krusa bon dilanti gol i Jove Peñate liber di markashon ta anotá pa RCA bai ariba 4-1. I na di 44 minuut di e di dos tempo, RCA ta haña un pinalte i Ronald Gomez ta kobra. Keeper Abdul ta pump e bala pero den direkshon di Gomez ku no ta tin problema pa anota e di sinku gol di RCA. Asina RCA ta gana 5-1 i ta yega seis punto huntu ku Estrella pero ku mihor averahe di gol. Di dos wega bai entre Dakota i Britannia. Britannia subi tereno hopi konfia e hoben ekipo di Dakota. Un wega ku hopi entusiasmo i tabata pa Carlos Calo cu ta anota pa Dakota bay ariba un pa nada den e promer tempo. Di dos tempo, Britannia cumsa un mucho mas agresivo y cu velocidad. Asina, ta tin e defensa di Dakota constantemente bao di presion. Asina Britannia ta haña un penalti cu ta wordo bon tuma pa Deadol Lake y asina e partido ta empata. Deadol Lake mes ta keda expulsa despues di a tira e penalti. No a dura mucho cu un probacion den e defensa di Dakota ta wordo bon probecha pa Britannia bay ariba 2-1. Otro defensa di Britannia, esaki Ruiz ta wòrdu ekspulsá i Dakota ta probechá di esaki ora ku Marquin Ignacio ta lòs un bon tiru ku ta resultá den e gol di empate. I na di 45 minüt Carlos Dúbero ta en su so ku kiper pa anotá, pero tur dos biaha ta dal e bala riba e kiper i e partido ta finalisá 2-2. Basketball tambe a kontinuá. Den wega di Liga Menor te Vuist Impact uno ta derotá Aruba Juniors 59 49 unda ku Giando Cruz ku dieseis punto a resultá e top scorer pa De Vuist ku dieseis punto i pa Aruba Juniors Vladimir Dames ku diesdos punto. Den otro wega di Liga Menor Estrella ta dal De Vuist dos 64 63 unda ku Peter Pineda tabata e homber grandi anotando 20 punto. I pa De Vuist, Nuri Madani ku diesinko punto. Den weganan di Liga Superior, e hoben selekshon Junior ta bons bek despues di sufri seis derota konsekutivo. E hoben selekshon ta derotá Aruba Junior 83 57. Chris Plasencio top scorer pa e hobennan ku diesinko punto. Pa Aruba Junior, Aaron Stamper ku 22 punto. I den otro wega, Alejandro Duinkerk ta anotá 22 punto, Clive Gario 13 pa yuda De Vuist Impact derotá Estrella 70 68. Top scorer pa Estrella, Hubert Himstad cu 19 punto. Weganan ta sigui diaranson den Centro Deportivo Betico Croes. Y den playoff categoria menor, sin ningun miembro di directiva di AVE presente, a tuma lugar dos wega. E promer wega, La Fama y Brasil Juniors ta kempata 0-5. Aunke nos por bisa cu na diferente ocasion La Fama ta tin oportunidad pa bay ariba, pero Tubo a trese salbacion pa Brazil Junior. E wega cu hala mas atencion ta e wega RCA y Sport Club United. RCA na promer lugar cu shete punto y Sport Club United cu seis. RCA ta sali brabo y ta anota tres gol den e promer tempo. Di dos tempo RCA ta anota na dos ocasion mas pa e partido bira 5-0. E muchanan di Noord den e ultimo sinku minuutnan di e partido ta anota na dos ocasion pa e partido finalisa 5-2. Asina RCA ta clasifica pa final di menor. Sport Club United y Brazil Junior amb cu seis punto. Lo tin cu logra victoria den nan proximo partido cu ta diamars pa mira cual di nan lo bay topa RCA den e gran final di menor. Mañan e playoff di menor ta continua den Compleho Deportivo Frans Figaroa pa 6 or di atardi. Tabata un berguensa si pa mira un playoff semifinal di hobennan di 5 aña. No tin un miembro di directiva di AVB presente. Asina nan tin futbol na pecho, pero no, nan ta pensa riba division di honor y seleccion di futbol cu tambe cu Jesus holandes. Nan no ta pensa riba hoben aki. Nan a tuma e parti cu Lifida menor for di Lifida pa nan traha miho, pero tabata un berguensa diasabra, no tin ningun miembro di directiva. Danki Dios e referee a laga wega sigui toch. So ekipo nan t'ey y fanatico nan t'ey. AVB, ta kico ta pasando? Un division ta conta, division di honor so, so na hopi di otro division, nos no ta mira un miembro di AVB na wega. Ronnie?